Суна цу чохь, цу вай социальный сеть чохь опубликовать динарг, та у чохь вай Ахьмада царна иза дуьйцуш, иза бен вай суна ца хов, это дела, цунах ху последствия хур ю, ху перспектив хур ю, или и цига вахар пайда боцуш хӀума ду, цунах цхьа реальный результат яц бохуш ду хӀума, иза харц ду, хӀунда аьлча тахана цхьана хӀуманах кхета деза вай. Вай дика кхеташ ма дай вай тахана, ага, всё, на официальном уровне, с трапа самолёта, ден, красный, ден, дорожка ваӀ йолуш, приехал министр иностранных дел Ичкерии в Америку, аьлла, иштта встречать вай дийр доций, вай цунах кхеташ ду. Это реальность. Амма, ден, возможность яьлча Америке вахана, цигахь цхьа конференци юкъе дакъа лацар, тӀаккха, ден, цигахь вай цӀарах къамел дар, вай от имени Ичкерии, от имени правительства Ичкерии за рубежом, вай гӀуллакх дуьйцуш, вай трагеди юьйцуш, вайн тӀехь лелийна геноцид юьйцуш, вай хьакъ хьадоьхуш, иза болх массанхьа а дӀабе беза-кх и бичо, иза болх бинчунна Дела реза хуьлда. ТӀаккха, амма цхьа хӀума ца дича, цхьа результат хир яц. Кхин хӀума дацахь, и хир йолуш и конференци яц, иза хьуьцан институт ю-кх иза, ден. Цу чохь, масалан, вистхуьлуш верг Инал ву, вай министр иностранных дел ву. Цу чохь вистхуьлуш верг Гончаренко ву, цу чохь вистхуьлуш верг кхин а, ден, масийтта, ден, нахана бойза а бойзуш, эксперташ бу, тӀаккха список йолуш ма ю цига опубликовать йина. ТӀаккха иза Мережко ву цига, масалан, вистхуьлуш, масалан. ТӀаккха хӀума дацахьара цигахь вист хир ма бацара уьш, если бы это не было чем-то значимым, и Украинера депутаташ, Украинера политикаш цига дакъа лоцур ма дацара и цара, ден. Цара дакъа лоцу. ТӀаккха вай цига дакъа лоцу цара санна. ТӀаккха иза дика хӀума ду, да, цхьачунна конгрессе вахийна, конгрессе къамел де вай цхьачунна аьтту бац. Но цхьа хӀума ца дича, ден, и кхочур ма бац иза никогда аьтту, ден. Тахана цхьацца ког бухкуш, цхьацца хӀуцна усилие еш, дӀа а гӀерташ, иштта бен ма ца гӀуллу, ден, результат. Амма, ден, хӀинца на данный момент вай хӀинца даллалц вай мел чӀогӀа, ден, теркал ца бина дага ма догӀий вайна. ХӀуъу дича, ден, и непробиваемый яра-кх иза тема. Хьахье, ден, аьтту боцуш. Дуьсур-кх вай каждый раз и Ичкери, вай трагедии, тӀаккха вай независимость, развал России, я вообще не говорю, ден, тахана. Вот, кхераме дешнаш ма дара уьш. ХӀинца, ден, и дуьйцуш хилча, и дуьйцуьйтуш хилча на этих площадках. А эти площадки, вот такие, как Хьюдсон Институт, там, Jamestown Foundation, и площадки ма ю уьш, оттуда дальше идут идеи на Конгресс, в политику и так далее, и так далее. Будь это в Европе, будь или в Америке. Вот эти институты, их называют think tank, ну, как бы кружки или институты, где затрагиваются политически важные моменты, а потом они, чем больше они там обсуждаются, чем больше там принято решений, дальше они идут уже на применение. И хӀинца вай дуьйцуш дерг, опять же, оцу Инали цига вахарах лаьцна, иза вайн ховш дерг ду. Цигахь вайн ца ховш цара, цхьачунна опубликовать ца еш, цхьачунна майдане ца дохкуш, цхьа встречаш ю цигахь тоже. Иза шен хан яьлча, цо дуьйцур ду, цо обсудить дийр ду вайн Ахьмадас ма-аллара. ТӀаккха, но кхин хӀума дацахь, вай вовшах даша а дашаш, вай беш бо болх цхьа, ден, пайда боцуш дахка а ца гӀерташ, мел чӀогӀа, ден, вист хилча, дӀадаккхал иза пайдан дацара яхаш. И вай хӀума ца дича, вай вайна гӀовлина ду. Тем более, что тахана единственное, дехар хӀун ду, вовшах цхьа деструктив ма яй вай, ден. Вот, например, дӀавоьду цхьа нах, ден. Вай гӀуллакх, общий гӀуллакх ца дуьйцуш, вай общий, ден, пачхьалкх ца юьйцуш, вай геноцид ца юьйцуш, хӀара хали важниг иштта вуй, хӀара иштта вуй, хӀара артист вуй, хӀара проходимец вуй бохуш. И къамел до, ден, международный учрежденеш юкъахь, ден, дийца, иза ду харц дерг, иза ду, ден, деструктивный дерг. Бац цунах, ден, дика дац иза, ден, дика дац иза тахана. ХӀума диц доцуш дисана вай, ден. Вай, ден, мел проблемаш ю, мел, ден, хӀума ду вай. обсудить де дезаш, иштта меттиге. Мел хӀума хьахьде дезаш ду вай, иштта меттиге. Иштта меттиге далахь, доду йо, украинский или западный пресси, миччахьа и далахь, иза дуьйци вай массара, вай общий гӀуллакх дуьйци вай, вай ден, вай лазам, вай къом лазам буьйци вай, вай къомах сагатдой вай ден, цули вместо того, чтобы ден, хӀарниг иштта ву, дониг иштта ву, вовш ден, цхьана огӀур бо наха, вовш ден, иштта хӀумаш ца дуьйцуш вай. Дела реза хуьлда. ТӀаккха масийтта политический решени тӀелаьцна-кх Америкин Ӏедало оцу хьуьцан институто как бы инициатива еш. ТӀаккха, ну, в истории боху шуна, да, иза масийтта хӀоцуна шара йолуш ма ю иза уже и институт там исторический, хьалха качана яра иза, Вашингтоне ю иза. Иштта и иштта по таким процессам, естественный процесс ю уьш. Цхьа хӀума, цхьа проект эр ду кхуй ден, или цхьа политический идея ден. Сразу да, это, ага, всё, в Конгресс, и там, короче, подписываем и принимаем. Иштта еш ма ца хуьлу хӀума ден. Ши по процессам, по этапам чекхдала дезаш ма ди иза ден. Так, если сегодня уже до такого уровня, на уровне вот таких вот институтов, таких вот, значит, учреждений, ден, начали обсуждать тему Ичкерии, тему, ден, Северного Кавказа, дика ду-кх иза, алхьамдулиллахӀ. Дера ду-кх дика, хӀунда дац иза дика, ден, тӀаккха. Цигахь дакъалаца, дош ала, хьекъалца, ден, вистхила, вай саг волуш хилча, иза дика ду-кх, алхьамдулиллахӀ, Дела реза хуьлда цига. Иза вахарна, иза цигахь Ӏаш а вац, иза цига ваха везаш хиларх, Европера хила ма дуй цига. Ну, вайчарна, в основном, хила ма хуьлий цига дӀаваха. ХӀунда аьлча гражданство массеран яц, тӀаккха, ну, виза, ну, атта луш яц, тӀаккха цундела, хӀу цунах. Цундела иза цига вахара дика ду-кх, алхьамдулиллахӀ, цуьнга цига ваха аьтто хилла аьлла. ТӀаккха цига вистхила, юха цул тӀаьхьа полностью цунах жамӀ а деш, да, цигахь хилла результат вайна хуур ду, но цига цхьа болх дӀабоьдуш бу аьлла цунах цхьа, ну, реза хила деза-кх вай аьлла хета суна, дика хӀума ду-кх иза. Реза далахь дац а вай болх бу-кх иза, дӀабоьдуш бу-кх и болх иштта, алхьамдулиллахӀ. Цхьа хӀума ду-кх вай, хӀинца политолог ву, и политолог, политик йойуш саг ву. Оцу политолого, и политолог аьлла шен и цӀе яьккхина, цу стага доьшу. Пхеа шарахь деша а доьший, цо ден масийтта туза экзаменаш дӀало цо, болх бо цу саго, къахьоьгу цу стага. Вай кху чохь, вай муьлхханиг а чу олий, со велахь а, аса, вай массара деш дерг ду-кх аса дуьйцуш дерг. Муьлхханиг чу олий, яра иштта хила ца деза, яра иштта хила деза, суна яра иштта хета олий, иштта цхьа хӀумаш дуьйцу-кх вай, вахур, массара хӀумаш ду-кх вайна. Иза хьуьца цхьа скамеечный уровень яц, гина, ара вовшахкхетий цхьа бездельникаш буй, ваховший, короче. Цара решать ца до, таксисто ца дуьйцу хьоьга, короче, такси тӀехь воьдуш волуш хенахь цхьана, ара иштта хила ца деза, ара иштта хила деза. И уровень ю иза. Цундела вай вовшаха тешам дац, и дӀабаьккхина оцу гӀазкхашна юкъахь питанаш дац уьш айда. Вай просто теша деза вай, дуй, цхьана стагах, хӀинца вай юкъе цхьа стаг, вони Америке воьдийла, короче, миччанахь воьдийла, делахь, хьо массарел гӀолиниг, хьо ву хьуна гӀолехь хуур ду-кх и дийца, и шадерг а, и баха а аьлла, вай и цӀа, цунна и тешам цуьнга дӀа а белла, вай и вахийтина велахьа, цунах теша а теш, цунна доӀа а деш, цунна поддержка а еш, иштта и хӀума дан деза вай. Ткъа ши цхьа программа эцна вахана хир ма вай, просто вано цига, хӀун ду хьажан цига аьлла, вахийтина хир вац, иштта алалахь цига, варелахь, хӀара делахь, иза делахь, хӀара ма алалахь аьлла, цхьа ца олуш Ӏийна хир бац, цуьнга шайн цхьа барт бина вахана хир ву иза. Цундела ас бохург хӀун ду, и политик яц, и деша а доьшуш, искусство ю и. И лелош верг вац, цуьнга лелийта еза иза. Да, со санна волчуьнга ду, лелийта ца еза иза. ХӀинца, масала, машен тайа хаьа, вайн массарна чӀог хьаяккха хаьа, вайн хийца хаьа, вайн цхьацца пӀелгаш Ӏитта хаьа вайна. Иштта и машен тайа хууш вара со, йо, кхузахь, хӀокхеран цхьа учебное заведение вон, и чекхъяьккхина, техник ву аьлла, цхьа цӀе а эцна, диплом а эцна, иза болх беш ву со, дилерш болчарна машен хӀума тоеш. ХӀинца со хьалха сайна хууш дерг, хӀинца сайна хууш дерг хаьа суна, сайна хӀума хууш ца хилий. Ткъа иштта цу наха а шайн цхьа деша а деш, шайн цхьа хӀума чекхъяьккхина, цу хӀуманна тӀехь цара къахьегнехь, царна гӀоле хуур дуй, вайначул а дукха моменташ хуьлу цигахь, дукха моменташ яцахьара, пхи-ялх шарахь деша дезар дацара цига. Цундела иштта вовшах тешам буй, теша а теша, вовшах дона, поддержка еш, хӀума дича Дала мукъ лахь. Цхьа хир ду вай, иншаллах. ХӀа, гӀо дер, иштта меттиге цхьа любойниг дац шен дагадеача, чу вуьйцуш ма вац иштта институте вистхила, къамел де, шайн дегӀ заранее кечамаш бина, иштта, иштта программа ю, иштта, иштта дегӀ выступающий ву, иштта дегӀ саг пригласить вир ву вай, иштта тема хир ю вай юьйцуш аьлла, иштта бен, цигахь а, Европарламенте, масалан, тоже дегӀ, ши по приглашению бен дегӀ, ваха, чу ван дегӀ, аьтту боцуш меттиг ма яри цига дегӀ, по спискам бен, и баджо хьа а ца луш, чу ца вуьйцуш, тӀаккха дегӀ, выступающий тоже строго по графику дуй. ХӀинца, например, и даже и комитет ингушской независимости, цара цӀарахь хӀинца, хӀу цунах хӀинца вистхилар дуй, тӀаьхьара бен дегӀ, объявить ма ца йири цара шайн комитета, и же цу юккъе бахкийта дезар аьлла, цара и дехар дича, чӀогӀа хала балийна цигахь и протолкнуть дина-кх вай, масалан, и очередь йоцуш дуй, дуккха дегӀ, и забитый йолуш и программа. Амма дегӀ, всё-таки получилось. А иштта цхьа просто давай-ка я поеду в Вашингтон и выступлю в Худсон институте аьлла, иштта хӀума долуш дац, там надо, чтобы тебя представили, чтобы тебя анонсировали, чтобы тебя добавили в программу, дали тебе приглашение. Иштта вуьйцуш ву-кх цига, по приглашению хуьлу-кх иза. Юккъера ваьлла ма вац, но нийса ду-кх иза, иштта ду-кх иза. Ши цхьа название йолуш, уже ши тема йолуш, тематика, масалан. Та заранее цу хӀуманна ойла еш. ТӀаккха цу юккъехь Ичкери представительш хила беза аьлла, иштта кхайкхам хуьлу уьш цигахь. ТӀаккха, значит, оцу Европарламенте форумехь ма-дарра, цига хӀинца Ичкери охьара къаьсттина цхьа нахана хаьа, масалан, Ичкери главнейший тема ю-кх, вот в такой вот программе, в рамках такой программы главнейший тема ю-кх Ичкери, тӀаккха вайн юкъахь дуьйцуш дерг, вай хӀара маршо некъ, маршо дезар вайн, вай болх, и некъ вай ца битар аьлла, гуш ду-кх нахана, и билгало гу-кх цунна цигахь. Мегаш ду хатта, йистархо. Шамиль, дальнейший дальше конференция, Европарламент хуьлу иза, масала, ООН хуьлу иза, хӀума, приглашение, что ма, ООН. Цхьаьна цхьаьна в ближайшем будущем цхьаьна проект йолуш ю, но хаийта, аьтту баьлча хоуьйтур ду-кх вай иза. Кхин цхьаьна проект йолуш ю, цхьачунна аз ма-аллара гучуяккхуш йолуш. Амма иза ближайшее ду-кх вай, оха бетта, тӀебогӀучу бетта, и вай беш болу болх бац иза, и Бельгехь и еш ю митинг, ткъа цигахь вайн ма хаьара, дуккха украинцаш хир бу, хӀунда аьлча как раз годовщина ма ю иза, 25-я, как раз годовщина войны, цигахь дуккха украинский активисташ хир бу, украинцаш хир бу, ткъа вай хаза вовшахкхетта дац, хаза цигахь вай ду аьлла дӀа а гойтуш, иштта цхьаьна хир ю-кх и митинг, как бы, ну, в одном мероприятии два значения ду-кх вай, и цу 79-я годовщина вай мехкара арадаккхар ду, депортаци. Юха Украинехь и тӀом баьлла цхьа шо хӀу кхочу-кх, ткъа иштта символично хуьлу-кх иза, как бы. Ткъа цигахь вай дуккха а хилча, иза вайна хӀара некъ безий, вай хӀокху гӀуллакхах сагатдеш дуй, дӀагайтар хир ду-кх цунах. Иза тӀаккха юха цул тӀаьхьа аз вай хӀинца кху чохь ма дийцара, и молодёжный форум ю, и ближайший и проекташ, и беш бу болх, аз хьалха ма аллара, болх беш бен, цхьа движение ечу хенахь, цхьа нахаца вовшахкхетча, нахаца цхьацца юкъаметтиг лелача бен гӀуллакх дӀа ца доьду. ТӀаккха цхьацца ког бохкуш, цхьацца проект еш, цхьацца мероприятие еш, цунах хьан хуьлу иза беркат, юха цул тӀаьхьа результат хьахул, связиш хул, иштта дӀадаха деза-кх вай. Да, хӀинца сразу, хьа, всё, давай, шайн мохк паргӀат баьккхина, шу мохк паргӀат баьккхина, дулу, догӀанаш хьаэца, шайн луъург де аьлла, никогда цунах гӀуллакх хир ма дац, и вай.